saa sya vilingi wa maũvoo. Mũsyaĩĩsya nĩsyaĩlĩlĩka mwendo wa saa 3 sya wĩoo, masaa maseo mavika ngwenda ngũmanyĩthye maũvoo ala twakũmbanĩsya mesanĩ itũ ya vilingi wa maũvoo. Sharon Ndinda twalyũlĩla maũvoo kwa nzĩa ya meko. Nĩtwa Faith Mackenzie wa Mũtunga, na nĩ katĩ wa maũvoo ala tũkũmbanĩsye kĩwĩonĩ kya ũmũnthĩ. Ala tũkũmbanĩsye nĩ vamwe na. Athũkanga State House nĩlike. Raila kũtavya Ruto aiweta ndasinda ũsakũaninĩ mũnene mũthelu. Atongoi ma Kenya Kwanza kũleana na ũneeni wa Raila na mbũmbano na maandamano ala Azimio ĩvangĩthĩtye. Ĩtina wa mbũmbano sya Azimio One Kenya, kĩla kĩkũatĩĩa nĩ kyaũ nĩ nthĩnĩ wa kĩlungu ĩkũmbĩ ya siasa. Na silikalĩ wa kaunti ya Kitui kũkũlw'a ĩnengane ũtethyo wa lĩu masukulunĩ kumana na nzaa ĩla yĩendee na kwĩkathĩĩa. Vilingi wa maũvoo. Mũsyaĩĩsya tũatĩanĩe nthĩnĩ wa Facebook nĩ Mũtongoi TV. Nĩ na ũthokya ngũmanyĩthye ndongoi ya Azimio One Kenya, Raila Odinga, nĩ wakany'a Mũsumbĩ William Ruto kana ndakamũvũthĩĩsye. Raila nĩwaweta kana ũtonyi wa Akenya wĩna vinya mũnango kũvĩtũka ũtonyi wa silikalĩ. Raila nĩwakũlya Ruto etĩkĩle kana ndaasinda ũsakũaninĩ mũnene wa mwaka mũthelu na nĩwaĩlĩte kwĩvetanga State House. Kennedy Mũlinge nũkũtũvingũĩa vilingi wa maũvoo. Wewe tunataka ukubali ya kwamba ulishindwa kwa uchaguzi. Toka katika ikulu. Baba aingie huku ndani. Ĩtina wa kwambĩĩsya mwalĩ wa kana ndeũtambũa William Ruto ta president wa nthĩ ya Kenya na silikalĩ wake wa Kenya Kwanza kĩwanzanĩ kya Kamukunji Grounds mũsyĩnĩ Ilovi wa kwambĩlĩlya. Ũmbanonĩ wake wa kelĩ nthĩnĩ wa ĩlungu ya kyumwa kĩmwe ũla watongoesye kĩwanzanĩ kya Jacaranda Grounds, mũtongoi wa ngwatanĩo ya ũlei Raila Odinga nĩwambĩĩsya mwalĩ ũngĩ wa kwenda Ruto evetange ovisinĩ na yathũkĩwa no watongoesye nthĩ ya Kenya, aiweta ta wasindie Ruto ũsakũaninĩ mũvĩtu na kula mbee wa milioni 2. Ũmbanonĩ ũũ, Odinga aiweta mwene kĩvĩla ũthyũmũĩe wĩa wa nzama ya ũsakũani na mĩvaka ya IEBC Wafula Chebukati na makamishena Profesa Abdi Guliye na Boya Molu ala ĩvinda yoo ya kũthũkũma nzamanĩ ĩĩ ĩnathelile matukũ 17 mweinĩ ũũ wa mbee. Ta maĩ na mĩtuo mĩthũku ĩla ĩnatumie matanengana mosũngĩo maw'o, Odinga ayĩava kumĩlya mĩtuo ĩĩ, ũmwe wĩ ũla wa atatũ kũmũthokea nyũmbanĩ kwake ũsakũaninĩ mũvĩtu ũtambĩte kũtwaĩw'a. Bwana Chebukati anasema ati kuna watu walikuwa wanataka kuhonga yeye. Hata wale wenzake si Bwana Guliye na Bwana Bo. Nataka niwaulize hao, mlienda kwa jumba ya baba kufanya nini? Waulize baba, walikuja kwangu kufanya nini? Waliniomba nini? Waliomba nini? Wajua kwamba mimi niko na picha yao. Wakicheza mimi nitatoa. Ũneeni ũũ ũkwata mbau nĩ ateti ma kambi ya kĩ-Azimio o kala meeyĩava kana mayĩsa kũthyũmũa mũvaka haki yoo kũkwatĩkana. Hiyo video ya Chebukati toa leo, tudeal na Chebukati leo. Au mnataka nini? Mnaitaka? Tuonane macho kwa macho. Tuonane macho kwa macho. Kweli ikidhihiri, uongo. Hao ni watu wachafu. Bwana Chebukati ni mtu mchafu, anatakikana apelekwe jela. Siku za mwizi ni 40. Yaani, alikuwa na haja gani? Kijana Babu Owino alikuwa na haja gani kumuua returning officer Musyoka wakati yeye anaongoza na kura nyingi zaidi? Kwa hivyo, Chebukati na timu yake anajua waliomuua kijana Musyoka ni nani. Ni nani aliua Msando? Tunataka kujua. Tungetaka tujue. Yaani, siasa ya mauaji Kenya haitakubalika. Kwa hivyo hapa tukate shauri moja peke yake ya kwamba Ruto must go. Nthĩnĩ wa ũmbano wa kwambĩlĩlya, Odinga anenganĩte poindi nyanya ila wendaa aatĩĩi make maatĩĩe, ya mbee yĩ ya kũema kũtambũa William Ruto ta president wa nthĩ ya Kenya, ya kelĩ ya president na silikalĩ wake wa Kenya Kwanza kwĩvetanga ovisinĩ, o ĩngĩ ĩleana na nzĩa ĩla yĩatĩĩwe kũsakũa kamitii ya kũnyuva makomishona mũonza ala mekũũngamĩa nzama ya IEBC. Poindi ila wasyokeleela ĩngĩ kĩwanzanĩ kĩĩ kya Jacaranda Grounds mbee wa kũendeea kũsukuma William Ruto kwĩvetanga ovisinĩ kwa kũteta ta ũvinyĩĩa Kenya kwa kũmumĩthya koti mwingĩ. Baada ya sisi kuongea siku ile, hawa wana UDA wamezidi na yale mambo yao ya kila siku. Wamezidi kutoza wananchi ushuru kila mara kwa mara. Ushuru zinazidi kupanda panda. Ndio sababu leo nimesema ati Bwana Ruto sasa amekuwa yule Zakayo. Yule Zakayo ambaye alikuwa anatoza ushuru katika Biblia. Bwana Zakayo. Bwana Zakayo. Wakenya wamechoka na ushuru zako. Odinga eeyĩava kũendeea kũmwĩkĩa President William Ruto pressure kwa kũtwaĩĩsya mbũmbano sya kĩũteti kĩla kyumwa kũsukuma avetange ovisinĩ. Ũmbano wa kyumwa twathi aivanĩĩa kũũtũnga kĩwanzanĩ kya Kamukunji Grounds ĩtina wa auma ndambũka ĩla ũkũthi nthĩ sya Nigeria na Senegal kwambĩĩsya wa kwambĩlĩlya ũũ. Ũmbano ũngĩ ayĩũvanĩĩa kyumwa kĩu twathi kĩla kĩ mbee kaũntĩnĩ ya Masaku katĩ wa maũndũ angĩ ala Odinga ũkũtũlĩĩla mũtĩ Ruto. Ve kĩla ũkũweta Ruto ta ũendee na mũvango wa kũvĩndũa kambuni imwe sya silikalĩ ila syĩthĩĩtwe ikwata wasyo kĩla mwaka kũitw'ĩkĩthya sya kĩmbene ta Kenya Airways na kambuni sya sukalĩ vaa Kenya ate ũkũnya mbunge. Wakenya wamekataa kukubali Ruto auze rasilimali yao bila idhini ya bunge. Rasilimali ya Kenya si ya Bwana Ruto na makarigosi yake. Mali ya Kenya ni mali ya umma ya Kenya. Hawezi kuichukua na kupeleka kama mtu anapeleka mbuzi katika mnada. Tumesema no, Bwana Ruto. O na ũu wĩ o vo, Odinga nĩũendee na kũita kĩtau na kũkwata ũtulyo nzikayonĩ ii syake ĩtina wa amwe ma ateti ma kambi yake kũwetekana ta maendee kũthi ũkomonĩ ũmwe na silikalĩ. Amwe me abunge 12 ma kyama kya Jubilee ala manakomanie na President William Ruto vomanĩ ya State House wa kwambĩlĩlya matongoew'e nĩ Kanini Kega na Sabina Chege, na ala kũvikĩa oyu mambĩĩsye kwina mwalĩ wa silikalĩ wa William Ruto wa Kenya Kwanza. Na nzika ingĩ syĩweta ta ve abunge angĩ ma ODM na Wiper mekwina Azimio Oka mũthenya na kwatuka maisũnga kĩlumĩ kwa William Ruto. And you are calling upon our legislators. Mimi najua wakati tulikuwa tukiomba kura, wengine wajumbe walikuwa kwa Azimio, wengine wamenunuliwa kama kuku sokoni. Wajue Wakenya wanaangalia ni nani hayuko hapa Jacaranda leo na nani hatakuwa Kamkunji. Ndilivoti ya Mũtongoi TV, nyie nĩtawa Ken Mũlinge. Kũngĩ nĩ kana ĩtina wa ũneeni wa ndongoi ya Azimio Raila Odinga kwĩ ũmũnthĩ kĩwanzanĩ kya Jacaranda mũsyĩnĩ wa Ilovi, nake Mũsumbĩ William Ruto, mũnini wake Rigathi Gachagua na mũnene wa maminista Musalia Mudavadi nĩ mamũsũngĩa Raila na kũvũthĩĩsya kwa vanene walany'o wa kũtwaĩĩsya mbũmbano sya kũleana na silikalĩ ya oyu ya William Ruto. Erastus Nzomo ena ĩ ngewa. Ĩtina wa ngwatanĩo ya Azimio ĩtongoew'e nĩ Raila Odinga, Kalonzo Musyoka, Martha Karua katĩ wa atongoi angĩ kũtwaĩĩsya ũmbano wa awanda kĩwanzanĩ kya Jacaranda mũsyĩnĩ wa Ilovi, President William Ruto nĩwavũthĩĩsya ũmbano ũsu, aiweta we ndeĩsa ũlulutĩkyw'a nĩ mawendi ma ndongoi ii sya Azimio na kana aendeea kũthũkũma ene nthĩ. Hatuwezi kuruhusu wale jamaa wabadilishe priorities yetu. Priorities yetu itakuwa ni kuzalisha chakula kwa kuwapatia wakulima mbolea na mbegu sawasawa. Hawawezi kutupeleka katika priorities zao, ya vyeo yao, ya biashara zao, ya mambo ya familia zao, ya mambo ya binafsi yao. We will not accept and we are not going that direction. Mimi nataka ni confirm rais wetu. Hawa watu wanasema maneno ya maandamano, kila siku ati maandamano, kila siku maandamano. Wajue ni sisi tulikuwa na bado tuko. Na sisi hapana tishwa na maneno ya maandamano. The sponsor of these demonstrations, kitu anaogopa kabisa ni hiyo mambo ya Bomas August 15th isitokee hadharani, ijulikane yale maovu walikuwa wamepangia nchi yetu, kuchoma nchi yetu. Ndugu yangu mdogo Kimani Ichung'wah, asante sana. Mumekubali mchukue hii jukumu ya kung'ang'ana na hiyo mzee kutoka kwangu, mimi nikae na rais, tusukume maendeleo. Sasa wewe Kimani Ichung'wah na Ndindi na wale wengine akina Aramat, Tongoyo, ile group yetu ilimalizana na Azimio na ikamalizana na system na deep state, hakuna pahali imeenda. Sasa under the chairmanship of Kimani Ichung'wah, hiyo team uamshe haraka. Hiyo mzee sasa muanze kupelekana na yeye hapa kwa hapa. Ruto ĩngĩ nĩwasya kana ethũkũma ene nthĩ Azimio makwenda kana matekwenda, na ndeĩsa ũmetya mwanya nĩ kenda eanĩsye mawatho make kwĩ mwene nthĩ. Na hatuhitaji ruhusa ya wale watu ati tufanye hii kazi tunafanya. We don't need their permission. Hii kazi itaendelea, kazi ya kuendesha Kenya itasonga mbele, wale wakipenda wasipende, kwa sababu Kenya si yao, Kenya ni yetu sisi zote. Kavindanĩ kau, President nĩwamũtavya Raila kana vai kya handshake ona aandamana nginya ĩndĩĩ. Na unajua wale jamaa wamezoea, wako na tabia mbaya. Walizoea wakafanya ukarabati sijui nini, wakapata cooperation. Wakakuja tena wakafanya ukarabati sijui gani, wakapata nusu mkate. Wakakuja wakakoroga uganga na ukora, wakapata handshake. Hii hawapati. Hii ni ya wananchi wa taifa letu la Kenya. Mnataka aweke rais wetu kwa mtaro? Sasa ati anataka ati tuongee, ati atafutiwe pahali. Sasa atatafutiwa wapi na hii kazi yote tumepatia nyinyi watu ya Narok? Akae huko afanye kazi ya oversight, atukosoe pahali hatuendi vizuri, lakini mambo ya handshake, rais, usikubali. Ruto nĩwaĩkĩĩthĩsya ene nthĩ onthe ũthũkũmi mwĩananu vate kyendi, aiweta vai mwene nthĩ wa silikalĩ na ũngĩ wa ũvinzani. Wale wamekuwa wakijaribu kutugawanya kila wakati, wanasema hawa ni wa pande hii, hawa ni pande ule, hawa ni wapinzani, wale ni wale. Mimi nataka niwaambie wananchi wote wa taifa letu la Kenya, hakuna mwananchi wa Kenya wa upinzani. Kila mwananchi wa Kenya ni Mkenya kamili, na serikali ya Kenya itatumikia Wakenya wote bila ya kuwabagua ama kuwagawanya. Sasa ni jukumu la serikali kutoa Wakenya wote, including hata wale wa Azimio, kutoka kwa hiyo shida ya uchumi. We have no time to waste. Let us focus. President aneena kavinda kala wavika kyathĩnĩ kya kũtũnga mũvea na mboya kĩwanzanĩ kya Ole Ntimama Stadium kauntinĩ ya Narok, e mwamba na mũnini wake Rigathi Gachagua, mũnene wa maminista Musalia Mudavadi katĩ wa atongoi angĩ. Vile niliwaambia Wakenya, tutakomesha mambo ya kukopa bila mpango. Wengine wanajaribu kusema serikali yetu imekopa. Mimi nataka niwaambie, ile budget tulikuwa naye, kulikuwa na pesa ya kukopwa karibu shilingi bilioni 900. Wakati nimefika nikawaambia, hatuwezi kukopa bilioni 900. Tupunguze bilioni 300 tuondoe, tukope hii bilioni 600 mwaka huu, mwaka ujao tutapunguza, mwaka huo mwingine tutapunguza, mpaka tutafika mahali ambapo budget yetu itakuwa inaendeshwa kwa pesa ya ushuru wa Kenya, na tujiondoe kwa mambo ya mikopo ambayo ni mtego, inaweza kuumiza taifa letu la Kenya. Ndilivoti ya vilingi wa maũvoo nĩ Erastus Kĩthũku wa Nzomo. O kavindanĩ kau na ĩvinda yĩ ngwatanĩo ya Azimio kũtwaĩĩsya mbũmbano na kũweta kana mayũtambũa ũtongoi wa Mũsumbĩ William Ruto. Yu nake Ruto nĩwatavya atongoi ma Azimio kana maeke ũlikĩla mũuo wa Kenya na mayĩeka ũmakonĩa maũndũnĩ ma mbũmbano na maandamano. Namo atongoi asu syana syoo nĩ maitwaĩte mbungenĩ ya Yala na kũndũ kũngĩ aiweta meenda ũtũmĩa Akenya ũndũ vataĩlĩte. Ĩkũlyo nĩ atĩĩ, yo ĩtina wa kũtwaĩĩsya mbũmbano na maandamano, kĩla kĩkũatĩĩa nĩ kyaũ? Nĩ nthĩnĩ wa kĩlungu kya Ĩkũmbĩ ya Siasa na Benjamin Mwaka. Ngwatanĩo ya ũlei ya Azimio One Kenya kyumwanĩ kĩĩ nĩyumĩlisye sanzũ kũmũtavya President Doctor William Ruto kana mo na aatĩĩi moo mayĩũtambũa ũsumbĩ wake. Itumi syonthe syĩ na kĩanda na ũndũ ũnyuvani mũnene mũvĩtu watwaĩĩw'e. Kĩtundumo kĩĩ kya Raila kĩyũka kĩ kĩselee kwa myei 5 kuma nzama kũũngamĩa ũnyuvani IEBC na ĩtina koti wĩna ũkũmũ wa Supreme kũlũmĩlĩlya ũsumbĩ wa Ruto. The two most critical institutions to elections in Kenya, that is the IEBC and the Supreme Court, were central to the rigging of the 2022 elections. We don't recognize Mr. William Ruto as the president of Kenya. Ĩteta ya Raila nĩ kana ũsumbĩ wa oyu walikile ũtongoinĩ kwa ũkengani ũnyuvaninĩ ũtetheew'e nĩ ũkava ũmwe wa IEBC ũla ũnatongoew'e nĩ ũla ũnaĩ mwene kĩvĩla na ũnathyũmũĩe wĩa Wafula Chebukati. Kelĩ, ũkava wa kelĩ wa makomishona ma IEBC ala maleanile na maũsũngĩo ma nzama ĩĩ ũnasukumiwe kwa kĩthoi wĩvetange ovisinĩ nĩ ũsumbĩ wa Ruto. Na katatũ, President Ruto alyũlie mwĩao wa kũnyuva makomishona eũ ma nzama ya IEBC no kana esakũie nzama imbya ya wendi wake. Ati wanataka handshake, sijui nini. Nasema hapa leo, sitaki mambo ya handshake. President William Ruto na ũla silikalĩnĩ ilĩ mbĩtu naĩ mũnini wa president nĩwĩkũsĩĩte we mwene mĩsukumo ta ĩĩ kuma kwa ateti aa ma ũlei na anaĩ wa mbee kyumwanĩ kĩĩ kũvũthĩĩsya mĩvango ĩĩ ya Azimio, aiweta memantha ngethi ya handshake kuma kwake. Hawa watu hakuna kitu wanataka. Hii ni watu wanapanga tu mambo ya nusu mkate, sijui wanatafuta handshake. Mimi nataka niwaambie mapema mchana, my friends, sahau mambo ya handshake. Hatuwezi kukubali ati nyinyi watu kidogo mnapanga maandamano hapo, mnaitwa nusu mkate, sijui nini, pesa, what. Hiyo msahau kabisa na msahau, hiyo haiwezekani. President William Ruto na ateti anyanya ngalĩkonĩ ya silikalĩ methĩĩtwe maitũla mũtĩ Raila na ateti ma Azimio kwa kũendeea kũvũthĩĩsya ũthũkũmi wa mĩvĩa yĩũngamĩe ta IEBC, koti na mbunge, ila mo mbene oyu maendee kũtanĩa matunda ma ũthũkũmi wasyo. Watoto wenu mumewapeleka bunge kule Arusha, mumewapeleka wengine ng'ambo, alafu watoto wa hawa wa Kenya ati mnawapeleka Kamukunji ati na Jacaranda ati waende wapigane mawe. Ah, bwana, kwani mnatuona tuko wafala kiasi gani? Ile mimi siwezi kufanya ni kukubali ati watu wachache ati waniletee, ati wanibebee, ati nishughulike na mambo yao na mambo ya familia yao, ati na biashara yao, niwache kazi ya wananchi milioni 50. Hiyo sitafanya. O Raila aendee kũvangĩthya mĩkutano yake wa mbee Kamukunji na ũmũnthĩ Jacaranda o vaa Ilovi. Nyũmba ya Azimio no nginya ĩtĩkĩle ateti aingĩ moo syamanĩ kĩvathũkany'o nyũmbanĩ nĩmathambie moko mĩatĩanĩo ĩĩ na ũteti wa ũlei. Tulikuwa na president. Hata sisi na Murathe tukaitwa wa members of deep state. Na ulipita kwa sisi kama mtu anapita kwa shamba ile imetolewa kwa hiyo. God plans everything. It's by the grace of God that you are the president of the Republic of Kenya, the fifth president. This reality must dawn on everybody. Those who have not accepted this, I think are living in their own world. Aingĩ moo methĩĩtwe mayenda Raila Odinga etĩkĩle kĩvĩla nĩkyaendie na nĩ ĩvinda anenge President William Ruto mwanya athũkũme ene nthĩ. Ateti ma Jubilee matongoew'e nĩ mũyumbe mwoloote Sabina Chege na mũyumbe wa Yala Kanini Kega, katĩ wa angĩ, nĩmanatangaasie kũkwata mbau ũsumbĩ wa Ruto. Jubilee ilizama kitambo. Si Jubilee ilizama? Sasa serikali ni ya William Ruto ya UDA na Kenya Kwanza. Na yu ĩkũlyo yĩnene nĩ yo Raila na Azimio ĩtina wa mĩatĩanĩo ĩĩ meenda ata? W'o ũnĩ wa ĩ mĩatĩanĩo ĩĩ ya ũlei nĩ mwaũ? Na kelĩ, no kana mawendi moo mavikĩe kũtũ kwa President Ruto, maĩlwe nĩ kwĩka ata? Kura ya Nairobi na kura ya walio wengi Kenya ilikuwa ni ya Baba Raila Amolo Odinga. Nchi yoyote haiwezi kuwa na amani ikiwa hakuna haki. There can be no peace without justice. Wale ambaye wanasema hawamtambui rais, hiyo ni ndoto. Waote, waote tena na tena na tena. Ndoto ikiisha, watakuta rais wa Kenya ni William Samoei. Sasa mimi nauliza, hata wewe ukisema hutambui rais na umefanya maandamano, then from there, what next? From there, what next? Si maneno imeishia hapo? Nĩ ĩkũmbĩ ya siasa, ndilivotea vilingi wa maũvoo kuma vaa kauntinĩ ya Ilovi. Nye nĩtawa Benjamin Mwaka. Na ĩndĩ ndiũlilikany'a nĩ kana ĩtina wa vilingi wa maũvoo mwendonĩ ũũ wa saa 3 wĩthĩwa ũikwatĩanĩa nake Erastus Nzomo nthĩnĩ wa kĩlungu kya ĩkũmbĩ ya siasa. Twamba kwasa ũthyũmũo wa ndatĩka nini nthĩnĩ wa vilingi wa maũvoo, ndũkathi vaasa, nĩtũsyokethetye. Mũsyaĩĩsya witũ mwendwa, Mũtongoi TV nĩyavw'ĩla Ũkambanĩ na yakwata nzeve yalũma. No ũtũmĩe ĩvuso yĩĩ kũvikĩa mamilioni ma andũ ala matũsyaĩĩsyaa kĩla mũthenya kwa kũtangaasĩthya viasala waku kana kũmanyĩthya ala me vaasa ĩla mwendwa waku watũtia kwĩsĩla imanyĩthya sya ikw'ũ. Kwa maũvoo mbeange, tũvikĩe kwĩsĩla nambanĩ ya simũ 0114921837, kana ũtũtũmĩe email kwĩsĩla sales@mutongoitv.co.ke. Mũtongoi TV nĩyo ngwatanĩo ya Mũkamba. Tũkwatanĩe twaĩlye viasala sitũ. Dial *811*465# to get Colossians 3 verse 15 as your Skiza tune. Colossians chapter 3 verse 15. And let the peace of Christ be ruling in your hearts, as it was the purpose of God for you to be one body, and give praise to God at all times. Let the word of Christ be in you in all wealth of wisdom, teaching and helping one another with songs of praise and holy words, making melody to God with grace in your hearts. Amen. Dial *811*465# to get Colossians 3 verse 15 as your Skiza tune. Kweli kĩsomo nĩ ũvungũo wa maisha maseo ma ũnĩ, na kũvĩ vangĩ ũtonya kwĩkĩwa ũvungũo ũũ ngusunĩ eka vaa Embu College. Embu College yĩ Embu vala ve na mawĩthyũlũlũko maseo na kwongela nzeve nzeo kuma kĩĩmanĩ kya Mount Kenya. Ũkethĩa wĩ kĩlasinĩ ũutĩte kũuta vate kwombosya. Embu College nĩ ũndũ ũmwe na mũsyĩ o na ũte mũsyĩ. Twĩ na ũtũĩka wa myaka mbee wa 25 nthĩnĩ wa kũvundĩsya makosi kĩvathũkany'o, na vala tũminĩte na kũvĩvĩthya amanyĩw'a mbee wa 5,000. Nĩtũsomethasya makosi kĩvathũkany'o, kwa ngelekany'o, engineering, business and accounting, hospitality, ICT, hairdressing and beauty, school of driving, na ingĩ mbingĩ. Soma naitũ na ndũkelila. Wosani wa mwai wa mbee nĩũendee. Ndũketĩkĩle andũ maisae matunda ma kĩsomo me oka. Ĩyĩandĩkĩthye naitũ ũunĩke. Kwa maũvoo mbeange, tũkũnĩe simũ kwĩsĩla 0721152709, kana ũthokee mũtandao witũ ũla nĩ www.embucollege.ac.ke. Embu College, skills to go places. Nĩnaũthokya ĩngĩ mũsyaĩĩsya tũendany'e ĩmwe. Ndongoi ya aingĩ mbungenĩ ya Kitui, Harrison Maluki, nĩwaweta kana mbunge ya kaunti ĩsu ya Kitui nĩkwĩkĩa mawalany'o nthĩnĩ wa mbajeti yoo kũaĩa masukulu lĩu kumana na wongeleku wa nzaa nĩ kana kwaĩlya kĩsomo. Aineena kũya Mwingĩ ĩtina wa ũtongoesya ũmbano wa kyumwa kĩmwe ĩũlũ wa kũendeesya maendeeo, vala Maluki waweta kana nĩmeũnenga vata wa maendeeo ala mena vata mbee nĩ kana kwaĩlya maũndũ ma kĩsomo. Lina Mũsangi nĩ mwandĩki witũ wa maũvoo. Onanĩa mũsyĩnĩ wa Mwingĩ, mũtongoi ũũ wa ala aingĩ mbungenĩ ya Kitui na ũla ĩngĩ nĩ MCA wa Mĩw'anĩ Mwingĩ ũthũĩlonĩ wa sua, Harrison Maluki nĩwaweta kana ambunge aa ma kaunti ĩĩ nĩmendekethetye nthĩnĩ wa mawalany'o ma budget ya mwaka wa 2023, 2024, kũtengwa kwa kĩmanza kya ilovia sya kũthĩnĩkĩa nzaa masukulunĩ. Kavindanĩ kaa mbua ĩtanaua ya kwĩana na vala ene nthĩ makũnũanĩie metho na nzaa. Nĩtwĩsĩ kauntinĩ yitũ ya Kitui kana nĩ kaunti ĩmwe ĩla yaffectiawa nĩ nzaa mũno. Na ithyĩ ta County Assembly ya Kitui, ĩsu ĩ mũvangonĩ kana nĩkyo kĩndũ kĩmwe tũneeneaa vano, nĩ kana wĩthĩe syana sitũ especially ila syĩ ilasi ino sya nzĩ ta ECD, nĩtwethĩa na school feeding program, nĩ kenda wĩse kwĩthĩa syana isu nĩtwa simendeini syĩkale sukulu, nũndũ syana syĩ na nzaa syĩtonya kũka sukulu na syĩtonya kũsoma. Kwoou kĩu nĩ kĩndũ kĩmwe kĩla tũkwenda kwĩkĩa kana kũkĩnenge kipaumbele. Wendekethyo ũũ wĩũka ĩtina wa ene nzĩ ma kaunti ii kwĩkonĩa na ĩseso ya wosany'o wa mawoni kana public participation. Maluki ĩngĩ nĩwaweta kana kwĩ ũnĩ wa kwambĩlĩĩlya na wa kelĩ, mbunge ĩĩ nĩkwĩthĩwa yĩũthũima maovisaa manene kana chief officers kĩthitonĩ kya kũĩkĩĩthya kana mwene nzĩ wa kaunti ĩĩ ya Kitui nĩwakwata maendeeo. Mũthenya wa matukũ 30 na 31, tũkethĩa tũthiana kana kũvet CEOs, nĩ kenda wĩse kwĩthĩa ũndũ tũnathie ene nzĩ ma Kitui kana tũyũvikĩa matukũ 6 na 7, nĩtũikũnenge ngavana serikali yake, nĩ kenda wĩse kwĩthĩa nĩwambĩĩa kũthũkũma ene nzĩ ma Kitui. Kavindanĩ kaa, MCA ũũ nĩwaumbũla ĩmwe ya mĩradi ĩla ĩnengetwe ũito ũthũkũminĩ wa ngavana Julius Makau Malombe. Na wasisya katika plan isu, ve na mĩvango ya kwĩnzĩa ene nzĩ kĩw'ũ kwĩsĩla Ndovoi, kũmakĩa silanga, kũmakĩa mĩng'eto, ve na ũseũvyo wa malelũ, ve na kwĩkĩa ndawa katika masipitali maitũ, na pia ve na kwĩkĩa mĩio katika labs sitũ ila syakiwe na syatonya kwĩkĩwa mĩio ya ũiiti. Kwoou nĩ ĩseso ya maana mũno katika andũ maitũ ma kaunti ya Kitui. Nĩ ndeto ila syakwatwa mbau nĩ mwene kĩvĩla wa kamitii ka finance Mũnyũki Mwinzi, na ũla ĩngĩ nĩ MCA wa Kyuso Mwingi ya ĩũlũ, o ta ũndũ ũkũelesya. Twa compile report ĩla ya mwene nthĩ ũnanenganĩte, na nĩtwa compile report isu kũlingana na ministries, nĩ kana twamina, committee ya finance ĩthiĩ ĩkose ĩkwatĩnĩ syĩndũ isu nesa, ĩ kana ĩnengane report ĩmwe ĩtũngwa kwa executive, nĩ kana makaseũvye kĩndũ kĩtwa fiscal strategy paper. Then ĩ fiscal strategy paper yu ĩkaseũvye budget, kana ĩse kwĩthĩa mwene nthĩ nĩwakwata budget ya financial year ya 2023, 2024. Ngũripoti ya Vilingi wa Maũvoo kuma Mwingi nĩ Lina Mũsangi. Na ĩndĩ mũsyaĩĩsya ngewa ĩsu ya Lina Mũsangi yĩtũvikya mũthya wa Vilingi wa Maũvoo kĩwĩonĩ kya ũmũnthĩ. Ngĩũtũngĩa mũvea mwanya nũndũ wa kwĩthĩwa waendany'a naitũ. Mũvea mwanya kwa onthe ala maĩlya Vilingi wa Maũvoo na Sharon Ndinda nũndũ wa ũtwalyũlĩla maũvoo kwa nzĩa ya meko. Nyie nĩtawa Faith Mackenzie wa Mũtũnga, nĩũtia mokonĩ make Erastus Nzomo nthĩnĩ wa kĩlungu kya ĩkũmbĩ ya siasa. Nĩkũendea kyumwa kyaĩlĩte. Tiwa nesa.